Wa yahtarizu an mujalasatis sahib, dan keusoe nyang peunoh murid nyang ka meurumpok guru nyang sebagai insan kamil atau syekh nyang kamil, menjaga diri daripada sekedudukan dengan ureuëng nyang brok-brok. Artinya ka meurumpok gurée nyang gét lagée nyan, bék ngon mantong pancuri, ngon mantong awak SS. Awak meuganja. Nyoe ganja moto jeuet hana peue-peue, bék treun lam parék. Musahib, makna as-sahib, musahib bergaul as-su', orang-orang yang jahat. Lebih-lebih bahwa mengambil ia akan orang yang jahat itu akan ke khalil. Khalil kan kawan yang paling akrab. Meunyoe sahib ya kawan-kawan, meurumpok bak keudè kupi saat nyoe kon. Tiga jak bak jak jép kupi, tiga woe. Trok rumoh kadang saboh rumoh ju lom inan. Keunan rumoh ngon laén, hana pisah-pisah. Nyan khalil. Leubeh-leubeh lom meunyoe ureuëng brok bék tapiléh keu khalil. Karena suhbah sariyah, karena pergaulan itu bisa menular. Pergaulannya bisa menular, bisa itreun sifeuet ngon. Tapi nyang bagaih itreun nyang brok, kon nyang gét. Meusti geutanyoe meungon ngon ureuëng brok, nyan ata geutanyoe nyang gét, payah bak itreun keu ureuëng nyang brok. Pi ata brok bagaih jiék keupada ureuëng nyang gét. Wa tabi'ah sariqah. Tabiat kita itu bisa mencuri tabiat kawan. Rajul inda ala dini khalilih, seseorang itu akan mengikuti jejak kawannya. Din nyan ka meucih agama. Ya, agama ka meucih agama. Din jejak aju. Kheun Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala dalam wasiatnya bagi murid-muridnya Yusuf Sumti, "Iyyaka wal inbisat ila sufaha." Peujiôh droe gata dan gata meulapang-lapang kepada ureuëng-ureuëng jahé. Artinya, gata ka ureuëng alim, kheun Abu Hanifah kepada Abu Yusuf, bék tameungon ngon ureuëng jahé. Dan bék gata teurimong undangan mereka itu. Ha, wala taqbalna amanatah wa hadiyatah. Ya, kan? Bék tateurimong amanah, nyoe peusanan jih. Ho kalom, inbisat. Hanjeuet jak bak dakwah ureuëng jahé, dan bék gata teurimong akan amanah dan hadiah. Oh, ma péng-péng nyang biteurimong. Haba bunoe. Hadiah bék teurimong, nyoe kon ibayeue. Ata nyang wajéb ibayeue oleh pemerintah, surah abon. Geutanyoe tapeubuet ureuëng nyang seharusnya dibayeue geutanyoe oleh pemerintah. Ma hana ibayeue langsung, asai ijok ateueh nama barangkapeue mantong, cok aju dan bék tuwoe tanyong na lom. Walakin bitanah puan. Ha? Wal yakun bitanatan laka ya'rifuka khiyarun nas, dan tetapi beunalah batin bagi kamu yang dikenal akan kamu oleh sebaik-baik manusia. Nyan nyang ka hana muphom. Wal yakun bitanah laka ya'rifuka khiyarun nas. Peue nyan? Geuyulum, geuyulum ureuëng-ureuëng nyang undang geutanyoe seucara rahsia, nyang ipeuteupeue bak geutanyoe gét atawa brok ureuëng nyang undang geutanyoe nyan lé ureuëng nyang paleng gét nyang bisa kita percaya. Pakai intel lah. Geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng sufaha, ureuëng-ureuëng nyang undang geutanyoe nyan beuna intel peue ureuëng nyan, harta geuh nyan hareuem murni, meujampu haleue ngon hareuem ataupun haleue mandum. Maka kapan-kapan kamu ketahui dengan fasad, karena ureuëng sah bak geutanyoe nyan awak sabu-sabu. Fazdad fis silah, maka tamah lé gata pada memperbaiki. Jaga beugét, bék tajak. Meunyoe kana ureuëng nyang tayulum, nyan ureuëng nyan harta jih hana gét diundang geutanyoe, nyan bék tajak. Dan dalam nasaih sebahagian masyayikh, para guru-guru awai geunasihat kepada murid, "Iyyaka wa mukhalatatin nas," peujiôh droe gata bergaul manusia nyang cinta bagi dunia. Di ureuëng-ureuëng nyang mantong meuikat até ngon donya, han geubi piléh keu ngon al-muqbilina 'alaiha, nyang igom droe di ateueh donya. Karenanya, meungon ngon ureuëng lagée nyan, dipeumaté ia akan até, tabeuet-beuet na jeuet tan. Dan keulam nyang geutanyoe ka lheueh beuet, taneuk-neuk ék keupada beuramal deungon ilmu pih, ha ék. Kheun ki, bergaul dengan ureuëng nyang mukhalif, itu racun yang sangat mujarab yang dapat membunuhkan. Tameungon ngon ureuëng nyang hana beutôi, Mukhalif nyoe mungkin lagée maksud bunoe, ureuëng nyan cinta keu dunia, geutanyoe teungoh ta-arah droe cinta keu akhirat, cinta keu Allah dan sebagainya. Ibarat racun yang sangat mujarab yang dapat membunuhkan. Keupeue geutanyoe geuyue peujiôh droe ngon ureuëng nyang brok, watée geutanyoe ka meurumpok gurée nyang gét? Hanya saja memelihara diri seseorang daripada demikian berkawan dengan ureuëng nyang hana gét supaya tersimpan, artinya yazul wa yan'adim, paneuk nyan, atau nyang ka geuôi yue tacok makna, supaya hilang dan tidak terdapat hukum tasaruf syaitan jin. Jadi peureulée tahindari ngon nyang brok na bék itamong pengaruh syaitan jin ni, minal wasawis, daripada wiswas dan kekuatan tipu daya dan syaitan insi. Ya. Jin hana lé jih itamong, manusia yang bersifat dengan jin pun ka tapeujiôh droe bunoe. Sekalian dua boh gadôh, syaitan jinni dan syaitan insi. Teuh syaitan insi, al-fussaq wal asqiya, orang fasik dan orang celaka. Bahkan mutlak aneuëk donya ju, boh fasik, boh celaka, boh yang cinta kepada dunia. Bahkan hukum syaitan insi itu lebih kuat daripada hukum syaitan jinni. Pengaruh kepada kejahatan lebih kuat manusia yang berperangai syaitan daripada syaitan asli. Bahkan kuat karena keadaan syakhs mereka itu bisa dilihat dan hilah tipu daya mereka itu di alam nyata. Jadi konsep nyang imé lé syaitan insi nyan leubeh trang, deuh ta-eu. Sedangkan konsep syaitan jinni hana deuh, maka pengaruh jih lebih kuat syaitan insi dari syaitan jinni. Min suhni qalbi, pane hilang wilayah syaitan jinni dan insi daripada pertengahan hati. Ai wastihil jar, ai wastihi titik. Makna suhni tengah-tengah, lagée bak rumoh rambat. Na nyang mantong rumoh Aceh. Meunyoe ramoe nyan sampéng keu likot. Na ramoe keu, ramoe likot, ramoe keu tamu laki-laki, ramoe likot tamu perempuan, rambat tamu agong, ureuëng teuhoreumat. Bak teungoh yang bersebelahan dengan rumoh inong atau rumoh dara barô. Tengah-tengah rumah makna sahni. Tengah-tengah hati. Nak bék itamong syaitan jinni dan syaitan insi bak tengah-tengah hati. Jar muta'allaq dengan qauli liyaqsir bunoe. Pane hilang wilayah syaitan jinni dan insi daripada tengah-tengah hati. Maka teukeudi na ureuëng protes. Bermula pergaulan nyang hana gét dengan askhas yang hina, bagaimana ada ia pergaulan itu pendorong untuk memalingkan syaitan jinni, dan bagaimana ada syaitan itu di dalam hati. Bunoe han geubi meungon ngon ureuëng brok kan mangat jiôh syaitan jin, kiban jiôh syaitan jin ngon tatinggai meungon ngon ureuëng brok, dan kiban itamong syaitan lam até. Lôn jaweueb, apabila terjadilah pergaulan beserta cocok ngon syaitan dan merakan mereka itu syaitan, merakan mereka itu suhbah, nalah merakan nyan lagée diri syaitan. Tameungon ngon ureuëng nyang hana gét, berarti gerak dan tipu daya jih sesuai dengan syaitan. Berarti tameungon ngon ureuëng hana gét saban lagée tameungon ngon diri syaitan, sama konsep. Konsep ureuëng brok ngon konsep syaitan saboh, berarti tameungon ngon ureuëng brok sama dengan lagée tameungon ngon syaitan. Pakon? Karena askhasur radiah, ureuëng-ureuëng nyang brok perangai itu alat bagi syaitan pada memberi bekas amal mereka itu, pada lain mereka itu. Jadi untuk peutamong tarekat syaitan melalui ureuëng brok. Jadi berarti meunyoe tameungon ngon ureuëng brok, nyan geutanyoe kana tamong dalam tarekat syaitan. Dan bahwa sungguh pada af'al kharijiyah al-jawahiriyah, buet lahé, buet dengan panca indera yang lahir, memberi bekas yang kuat pada malakat qalbiyah. Phon bak lahé lé ngon anggota lahé, dudoe pengaruh jih kepada hati. Jinoe taikot syaitan insi bak perbuatan lahé. Nyan akai itamong keudeh lam até. Lagée haba ureuëng meucinta nyan dari mata turun ke hati. Maksud ngon mata nyang geuseubut juzuk daripada hawasil khamsi. Hinan ilée phon dipeungaruh lé syaitan insi. Dudoe tamonglah dalam até. Kheun sebagian masyayikh, "La tusahib man yunhiduka haluh." Bék tameungon akan ureuëng nyang ipeubangkitkan akan gata oleh halnya. "Wala yadulluka 'ala Allah maqaluh," dan tidak menunjuki kamu di atas Allah oleh perkataannya. Nyoe bangkét-bangkét peue, kon bangkét keu gét. Ngon kondisi ureuëng nyan mantong geutanyoe akan terdorong untuk berbuat kejahatan, karena memang ureuëng nyan ureuëng hana gét, nyan han geubi meungon. Dan ngon tutoe ureuëng nyan pih han terpeutunjuk geutanyoe untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sari bak ngon nyang geutanyoe keuneuk meungon nyan, hal dan perkataannya menjauhkan geutanyoe daripada Allah. Nyan bék tapiléh keu ngon. Kheun Kusyairi, peujiôh droe gata nibak ahli dunia. Karena bergaul mereka itu racun yang sangat mujarab. Karena mereka itu mengambil manfaat dengan kamu, padahal kamu kureueng dengan mereka itu. Maka ketika itu, paneuklah wilayah mereka itu dan bateulah tasarruf mereka itu dengan, maka ketika itu peupaneuk olehmu wilayah mereka itu ngon nyang brok, dan tapeubateue tasarruf mereka itu ngon brok dengan menjaga diri daripada bergaul mereka itu. Jadi ngon ahli dunia han geubi meungon, sabab meungon ngon ahli dunia racun yang dapat membunuhkan yang sangat mujarab, yaitu terperosok geutanyoe kepada ikut ahli dunia. Karena nyang ka jelas ilée, manfaat meungon ngon awaknyan keu awaknyan, tanyoe roh meuikot awaknyan. Itanyoe kureueng, dan deh ka iék derajat lom rot segi agama toe kepada Allah ngon tameungon ngon ureuëng brok turun, maka watée nyan peurintah agama tapeupaneuk wilayah awaknyan, tapeubateue tasarruf awaknyan dengan jalan bék meungon ngon awaknyan. Fayasfi an lausis syayatiniyah, maka dengan tatinggai meungon ngon ureuëng-ureuëng nyang hana gét akhlak, bersihlah penuntut ilmu daripada meulabu dengan sifeuet-sifeuet syaitan, los wa khabasatin, labu dan kekejian yang hasil daripada taraf syaitan, meulabu dan kekejian yang datang daripada posisi syaitan, ataupun yang layak dengan syaitan, geukheun meulabu sifeuet syaitaniah. Maka jiôh dengan sebab meulabu tanyoe dengan sifeuet syaitaniah daripada plè syeh bunoe dan ridhanya syeh. Guru nyang ka tapiléh nyang ka cukup gét, ngon mantong ngon nyang brok, nyan nur nyang geubi lé Allah kepada guru tidak akan tembus kepada dada geutanyoe, dan guru tidak akan ridha kepada geutanyoe. Tanyoe tabeuet bak syeh kamel bunoe, insan kamel, manusia nyang ka sempurna. Óh geukalon seuhari-hari geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang brok, nyan teuntée até gurée hana teunang. Wa ala kulli halin yakhtarul faqra. Kewajiban seorang murid nyang ka meurumpok guru nyang hayeue that bunoe, ateueh tieb-tieb hal memilih ia akan fakir. Di murid nyang ka meurumpok gurée nyang kamel bunoe, bék pike keu kaya. Piléh fakir beserta sabar di ateueh nyang fakir. Kheun sebahagian ulama dalam sebahagian wasiatnya, "Ikhtaril faqra 'alal ghina," meunyoe ghani ureuëng wasaf ghina. Pilih olehmu akan fakir di atas kaya, karena padanya fakir itu khiffah. Balum péng hana peureulée rayeuk sabab niet. Lala lungkiek keupiah pih jeuet mantong, hai siôn ôn 20 peue teuma. Wasafa, bersih, karena meunyoe ka le harta nyan ka meujampu untuk syubhat, hareuem. Dan ridha olehmu dengan sedikit daripada dunia. Dunia hana peureulée le karena nyoe blang, kon gudang. Dan gudang nyang peureulée beuleu, blang geupeuleu that, hék tangkon tu. Trok tapo keudeh ka icok igob. Qanaah kanzun la yafna. Meumada dengan sedikit, itu gudang yang tidak akan pernah kosong. Dan hendak adalah penghidupan kamu daripada usaha tangan kamu. Beulanja sehari-hari beuhasil usaha droe teuh. Bék preh seudeukah bak gob. Pi meunyoe ibi, cok aju dan sah bak punyueng bacut singoh-ngoh beuna lom. Dan bék tatroh ata nyang ka tateumeung usaha jaroe bunoe deungon karena untuk hari besok, karena besok akan datang dengan rezeki Allah Taala yang lain. Dan Allah ada, ya Allah dalam tanggungannya. Geutanggong rezeki. Wallah kana fi kafalati. Allah ada, Allah dalam tanggungannya rezeki bunoe. Dan kasad olehmu kepada martabat masakin. Di samping geutanyoe ridha dengan fakir, takasad martabat geutanyoe martabat ureuëng miskin, dan dianya martabat ureuëng miskin itulah kasad daripada pangulée mursalin. Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskinan. Syair, "Wastaghni ma aghnaka rabbuka bil ghina, wa idza tusibka khasasatun fatajammal." Wastaghni, tuntut terkaya olehmu, ma aghnaka rabbuka bil ghina, hana geupeukaya gata lé Po gata dengan kekayaan. Peue cit nyan? Kaya mita aju, tapi beutateupeue Allah Taala hana geupeukaya ureuëng. Berarti makna mita kekayaan bunoe, mita ubé peureulée dalam kepentingan udeb geutanyoe sehari-hari, bék sampai payah tameugadée bak gob. Karena meugadée ka hana göt cit likot bah. Ban beungoh uroe geutanyoe pih ka bak rumoh ureuëng kaya. Breueh saboh mok. Seupôt singoh ka bak rumoh jih. Nyan hana göt udeb geutanyoe. Jadi makna istighna mencari bekal hidup, bukan mencari kekayaan. Karena yang namanya kaya oleh Po hana geujok wasah nyan keu geutanyoe. Dan apabila menimpa akan kamu oleh kefakiran, maka bersabarlah kamu. Ambek sarah-sarah beumakna nanti. Tusibka khasasatun, khasasah na makna istimewa. Menimpakan kamu keistimewaan. Bak tajak-jak ka meurumpok péng saboh guni, fatajammal, bloe bajée barô. Lam pageue? Khasasah, faqah makna jih, kemiskinan. Fatajammal, sabar. Jadi nyang tamita bék sampai tan sapeue na tanyoe watée uroe beungoh. Tetapi apabila ka meurumpok cit keufakiran, tamita na meurumpok hana, sabar. Artinya, meunyoe hana yakin, nyoe hana makna. Meunyoe menimpa kamu kefakiran dan kemiskinan, maka bersabar olehmu dan jangan terkejut. Artinya bék teukeujot, tapeugah-peugah bak gob, "Ilôn ka hék, ilôn cuma tok uroe nyoe, hana sapeue na meurumpok raseuki, pike na gurée meuh inan ka hék kukoh ka hana." Nyan ka na makna ju ban saboh karang. Apabila geutanyoe ka beutôi-beutôi fakir, geuyue sabar dan tapeunampak bak ureuëng geutanyoe ka kaya. Bék tameulakée. Hai droe peue uroe nyoe. Ka na péng ngon bloe breueh rumoh. Na ban lheueh jak jok bunoe, péng hana. Péng hana, tapi na tajaweueb dan tapeugah ban lheueh jak jok. Nyang maksud nyoe akan na jok lé Allah Taala. Kon jeuet tatakwi, pakon laén jeuet tatakwi, nyan jeuet takwi. Bék mbai peugah, itanyong, "Peue haba uroe nyoe ka na péng?" Bloe breueh, bloe eungkôt rumoh, ka that treb aku preh hana soe tanyong nyoe, ka barô na soe tanyong. Bék. Bak ureuëng tapeunampak droe teuh kaya, dalam até geutanyoe sabar. Meunyoe menimpa gata keufakiran dan keumiskinan, maka sabar olehmu dan bék teukeujot dengan gara-gara menimpa keumiskinan, tetapi peunampaklah keukayaan. Kheun sebahagian ulama, barang siapa menampakkan kekayaan dengan Allah, jauh daripada manusia, aman ia daripada memalukan, yang memalukan yang datang daripada manusia. Geutanyoe peunoh harab até kepada Allah. Hana taharab bak manusia, nyan geutanyoe akan aman daripada awarid nas, sesuatu yang datang daripada manusia, dipeuhina tanyoe eunteuk karena hana sapeue na, padahai até geutanyoe yakin kepada Allah geubri, hana peue-peue. Dan barang siapa yang menampakkan fakir kepada manusia, tidak akan manfaat akan kamu daripada kehinaan. Sibarang kasoe dipeudeuh fakir kepada manusia, han ék jibi manfaat ia manusia akan kamu daripada kehinaan. Dia tak mengadu keunoe, mengadu keudeh, tak peugah droe teuh fakir, nyan kehinaan nyang geuneuk bi lé Allah bak geutanyoe han ék peugadôh meunyoe lé manusia bunoe, teutap hina. Wa man azharal ghina 'anin nas waqtasaral iftiqar ila rabbin nas yaftaqir ilaih kullu syai' hatta mulukun nas. Barang siapa menampakkan kaya daripada manusia, nyang tapeuleumah geutanyoe hana meuhajat keu ureuëng, dan menyimpan berhajat kepada po manusia, nyang penting geutanyoe beuna Allah, pasti berhajat kepadanya tiep-tiep sesuatu sehingga raja manusia. Sabab geutanyoe hana tameuharab bak manusia, tameuharab bak Allah. Nyan ubena raja-raja manusia meuharab, meuhajat keu geutanyoe tu. Sabab keukayaan nyang ka geubi keu raja-raja nyan siat. Kan bisa terjadi meuubah ju 380 derajat. Kaya bisa jatuh kepada miskin. Jih barokon kaya dah hana taharab, dan nyang bak jih nyang taharab bak Allah. Satu saat bisa meubalek. Ureuëng nyang kaya barokon saat jih jatuh miskin, datang kepada geutanyoe nyang barokon miskin karena meuharab kepada Allah akan geurubah lé Allah menjadi kaya. Khisalut tasawuf. Ini beberapa perkara yang harus diperhatikan supaya sidroe ureuëng jitamong dalam kategori tasawuf. Ayuhal walad, kemudian ketahui olehmu, meuheundaki Imam Ghazali geuneuk ceukat sebahagian barang yang ada ia seperti tidak boleh tidak daripada syarat-syarat sufiah. Nyoe ka toe, karab toe keu pokok bacut. Ada syarat untuk jiék derajat geutanyoe kepada sufiah dan memberitahu ianya imam di ateueh leubeh keadaan nyang geuneuk peugah di sinoe sangat penting di sisi mereka itu sufiah. Syarat nyang geuneuk peugah nyoe sangat penting untuk menggapai derajat sufiah dengan peue geuseubut dengan kata musannif i'lam. I'lam, summa i'lam nyang geuneuk peugah khususiat syarat-syarat sufiah yang merupakan kal amdah, hanjeuet han. Maka berkata musannif bahwa sungguh tasawuf itu yang artinya berperangai dengan perangai ilahiyah. Perangai ilahiyah karena sifat yang baik, sifat yang terpuji itu adalah sifat Allah. Allah geupeutreun ata nyan kepada Nabi. Bak Nabi meusaho mandum sifeuet nyang gét. Bak trok bak sahabat peucah. Dari sahabat kepada tabi'in, tabi' tabi'in, trok bak keu geutanyoe. Geuyue cok nyan, nyan tasawuf meusifeuet ngon perangai Allah Taala. Berdasarkan ateueh ma nyang geutafsir dengan oleh musannif dalam sebahagian karangan geuh nyan. Makna tasawuf takhalluq bi akhlaqil ilahiyah. Kheun Sayuti dalam Syu'latin Nar, bermula tasawuf itu ilmu hal, bukan ilmu maqal. Tasawuf kon peugah-peugah. Geutanyoe dengki nyan hana gét, geutanyoe ria nyan hana gét. Nyang gét lemah lembut, nyang gét ikhlas. Itu bukan tasawuf, itu maqal. Ilmu tasawuf. Sedangkan tasawuf nyang hinoe bukan ilmu, takhalluq amal, berperangai, bukan mempelajari perangai. Muphom ya? Tasawuf nyang kana geutanyoe mempelajari perangai brok, perangai hana gét. Teuh nyang gét, gohlom takhalluq. Nyang tasawuf adalah merubah perangai geutanyoe dari hana gét kepada gét. Ilmu hal bukan ilmu maqal. Dan dianya ilmu hal itu bahwa berperangai seseorang dengan yang bagus daripada akhlak yang warid oleh sunnah nabawiyah dengannya akhlak. Akhlak nyang gét nyan na lam hadis Nabi. Kemudian ditulis oleh para ulama sufi dalam kitab tasawuf. Karena demikian, karena ini berkata ulama sufi, at-tasawuf irtikabu kulli khaliqin sunniyin, wa tarku kulli khuluqin dani. Tasawuf itu adalah mengerjakan semua akhlak yang sunni, yang ada contoh pada Nabi, Nabi geucok bak Allah Taala, dan meninggalkan tiap-tiap akhlak yang reugét. Kheun ki tasawuf na peuet boh huruf: ta, taubat daripada maksiat, sad, sabar di atas bala, waw, menyempurnakan janji, fa, kosong daripada seluruh makhluk. Taubat nyang ka maklum, meunyoe teungoh mantong peubuet tinggai, menyesal, cita-cita tidak akan mengulangi kembali. Meunyoe hana meusangkot ngon hak aneuëk Adam. Meusangkot ngon hak aneuëk Adam, mantong pulang hana lé gantoe, sapeue tan lakée idin. Meunyoe ipeuduek parang, meunyoe talakée idin, amal keubaikan beu le, hadiah pahala keu ureuëng nyan, uroe akhirat, óh geupeuduek dikeue jih, nyoe hak kah, nyoe ata jih neujok kah takeucok. Peuleueh amalan keubaikan nyang geutanyoe titip bak Allah keu jih, supaya bék ituntut lé hak jih ateueh geutanyoe, beuitong amalan keubaikan geutanyoe. Nyang pura keu ataupun nan lé. Meunyoe istirda, istihlal nyan lakée meu'ah. Teuboh, teuboh nyan. Tateubus keusalahan geutanyoe ngon sidroe-droe ureuëng ka tazalimi, apa saja mantong nyang ék lé tapulang, dah mungkin talakée idin, ipoh teuh, brat that sabab. Tateuboh deungon amalan keubaikan geutanyoe keu jih. Jadi peue nyang na tapeubuet aju taniet pahala, maka hana yo teuh sabab hana gadôh ata droe. Nyoe kan? Jalur kita Ahlussunnah wal Jamaah, seluruh amal keubaikan geutanyoe jeuet tahadiah pahala keu ureuëng laén. Sabab nyang geujok miseue. Di na tabeuet nyang cukôp le pahala, taniet aju, takheun, "Ya Allah, Tuhanku, pahala beuet lôn uroe nyoe, pahala teungeut-teungeut lôn uroe nyoe keu na cit Nomo Saim ibadah keu teungku pulan nyang ka ulôn zalim." Nyan teuk na seumayang tarawih, na buka puasa bersama, teuk macam-macam lah. Niet aju na peue-peue. Hai, na yakin lé. Tahe keu lagée bangke meunyawöng tahe. Ban woe gampông bai peugah lé awak Wahabi woe di Yaman teuk ka laén peundapat. Hék tapeugah inoe dayah. Hana rhot até tu sabab hana titel. Titel dalam negeri, kan titel luar negeri. Macam tu ureuëng. Nyan tobat. Keumudian sabar di ateueh bala, peue mantong datang musibah, kiroban geuteukeudi nyang gét peringatan kan. Bala nyang datang nyoe nak bék susah tu, tateukeudi itu adalah peringatan. Diperingat lebih awal lebih baik daripada langsung diambil tindak, hana beungéh dilée. Putôh taloe silop, kan cukup ringan. Ya? Itu karena satu dosa. Di leubeh gét. Hai. Leubeh gét na musibah tanyoe lam udeb daripada hana. Sabab pakon? Nanggroe cit nanggroe musibah, nanggroe cit nanggroe bala. Berarti meunyoe hana geubi bala tanyoe dalam donya nyoe, berarti tanyoe nyoe keu syeuruga. Hai. Meunyoe nyoe keu syeuruga, kafé. Na hadis kan, eh? Ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafir. Nyang paleng gét geutanyoe di ateueh rhueng donya nyoe nyang le keunong musibah, le teuguran, kon langsong geuseupôt. Geuhôi geupeuingat, "Hai, ka beuet peujumat bék keunong kruet ôk," keutimbang geuhôi geukruet aju ôk. Nyang gét guru ka lagée nyan, tiga kali masih, dua kali masih diperingati, tapi tiga kali hana lé nyan. Teuôb aju. Nyan ban taingat mangat ék tasaba. Wajar geutanyoe keunong bala, karena Allah geuciptakan donya untuk nanggroe bala, nanggroe cobaan. Peunoh deungon cobaan. Karena awak nyoe kheun-kheun, karena cit cuma awak nyoe kai kheun galeuh, tanyoe bék. Dunia ini penuh, hana kutu'oh mungkin milék. Dunia ini penuh dengan cobaan. Nyang biasa lam Facebook nyan. Tapi jih cobaan laén lom, karena ka putus cinta miseue jih keudeh. Wafa bil ahdi. Ya, bék na peugah ilôn hana kumeujanji. Janji nyang paleng rayeuk ipai watée geuruwah zuriet di Arafah. Geukheun lé Allah, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala." Mandum ka meungaku, kafé-kafé meungaku. Nyoe kée Tuhan ka kheun, "Oh, nyoe, nyoe, nyoe." Meukarat-karat seuôt nyoe mandum. Oh, dudoe ka hana taat. Nyang kafé, nyang zindek, nyang dikeue bu bée bu, dikeue bu bée ék, nyang ék-ék bée bu, macam-macam na dum. Menyempurnakan janji. Hana menyempurnakan janji, hana kheun tasawuf. Kosong daripada seluruh makhluk. Artinya, hana keterikatan dengan makhluk. Ngon makhluk kosong-kosong. Tapi ngon Allah, 08, 21, 22, 23, kali 52, 77, macam tu na. Hanjeuet kosong ngon Allah Taala. Ngon makhluk kosong, tidak terikat. Bék na meugantung até ngon makhluk. Nyan maksud dengan firaq anin jami'il khalq. Mandum hana meuikat. Meuikat ngon Allah. Kheun Junaid, tasawuf memelihara waktu. Nyoe mungkin laén ureuëng peugah, laén cara. Artinya, disiplin waktu. Tidak ada istilah waktu kosong nyoe ureuëng tasawuf. Karena setiap naik turun nafas, setiap detik, na sabe detik ngon nafas. Ingat Allah. Hana kosong. Geumeukat jeuet, geuéh jeuet, geuceumatok jeuet, barangkapeue jeuet. Hana kosong waktu untuk ingat kepada Allah. Wa adam mutala'atil abdi ghaira halih, dan hana geukalon lé hamba kecuali hal gobnyan. Hana peureulée urusan gob. Hana sibuk ngon urusan ureuëng laén, ureuëng tasawuf. Urusan droe. Nyan tanyoe kon. Kuman di seberang lautan kelihatan, gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Nyan tanyoe. Uroe pih beungoh nyan tanyoe gadoh lôh-lôh kuman gob. Bak pelupuk mata droe teuh gajah. Itu tidak tasawuf. Ureuëng tasawuf tidak mengurus hal orang lain. Hal droe nyang geukalon dengan Allah. Dan tidak muafakat selain Po nyan yang disesuaikan diri dengan arahan daripada Allah dan tidak muqaran selain waktunya. Yang geupakai adalah waktu kepada jalan mendekatkan diri kepada Allah. Yang keulhée dari Sahal bin Abdullah As-Sufi, "Man safa minal kadar." Nyoe kheun ureuëng meutasawuf, ureuëng nyang ka gleh nibak kotoran. Nyoe kotoran kon kalang. Bahkan meunyoe ureuëng meutasawuf cit meukalang, hana gadoh ngon manoe kan. Hana gadoh ngon seumeurah. Gadoh ngon ibadat. Kotoran batin dan penuh dalam pikir. Keuhinoe muraqabah. Muraqabah dalam pelajaran suluk. Pikir kepada Allah atau pikir pada alam hingga meurumpok Allah. Inqita' ilallah minal bashar. Koh hubungan ngon manusia, langsung berhubungan dengan Allah dengan jalan pinah ingat manusia dalam até, ingat Allah dalam até, dan sama di sisinya emas dan batu. Watée peuduek meuh kan, ubé Bukét Uhud na. Aneuk batée bak mata gobnyan, kon meuh. Nyan tanyoe kan tateugoe maju ban meuh kan. Ipeuduek saboh pingan meuh, saboh pingan aneuk batée, kon meuh tacok. Nyan bak ureuëng nyan hana, bandua tinggai. Aneuk batée hana geucok, hana peureulée, meuh pih hana peureulée. Nyan baru. Meunyoe hana, jeuet tuléh arif billah, kutub. Dan bagi tasawuf ada dua perkara, saban lagée rukun baginya. Rukun fondasi, asas, lagée taméh bagi bangunan. Yang pertama, istiqamah dan sukun daripada makhluk. Istiqamah dengan Po. Ihdinas siratal mustaqim ini. Jalan yang lurus menurut pandangan agama. Nyan hari-hari gobnyan. Sukun daripada makhluk. Tentram daripada makhluk. Ngon makhluk nyoe hana urusan gobnyan. Yang penting dengan Allah. Ka trok bak tingkat dua perkara nyan, nyan ka na taméh untuk tasawuf. Tinggai péh bintéh, gohlom cét, ya. Pondasi ka na. Ho ka. La'allal murad, peue mureud sukun daripada makhluk, peue geujaéh lam kawan ureuëng. Adam ittirab minhum, tidak bolak-balik hati nibak mereka itu. Hana keuluh kesah gobnyan ngon makhluk dengan memaafkan kesalahan mereka itu dan malah memaafkan yang taksir mereka itu. Hana urusan ngon makhluk. Dan tidak berbimbang dengan kait nyiksa mereka itu. Nyoe meunyoe han dapeuteh keu ureuëng gampông meuheuet teuk geutanyoe ipoh teuh, nyan hana geupiké keunan. Geuanggap droe ka lé salah, ka bak uroe pih beungoh lakée meuáh bak Teungku Geuchik, lakée meuáh bak Teungku Imum, hana urusan. Bal yajtahid ala ihsanihim musi'ahum. Tetapi yang namanya ulama sufi tetap bersungguh-sungguh untuk berbuat baik kepada makhluk walaupun ureuëng nyan jipeubuet brok dan muhsin mereka itu. Tetap ureuëng sufi geuihsan kepada makhluk, musi atau muhsin. Boh awak meu'en musi, boh awak meu'en muhsin. Makhluk nyan boh jipeubuet brok keu gobnyan, boh jipeubuet gét, tetap ureuëng sufi berbuat baik. Ala hidza'i ma fuhima min takririhil ati huna, berbetulan barang yang dipahamkan daripada takrir yang musannif yang akan datang di sini nanti. Ukeue geupeusaban lé ureuëng sufi antara manusia yang berbuat baik dan berbuat jahat, tetap gobnyan berbuat baik. Maka meunyoe nyan keu modal utama tasawuf, istiqamah dan sukun minal makhluk, barang siapa istiqamah beserta Allah Taala dan berbuat baik akan memperbaiki akhlaknya dengan manusia dan muamalah ia akan manusia dengan sifat lemah lembut, fahuwa sufiyun, jaweueb keudeh. Ureuëng nyan yang berbuat baik dengan makhluk Allah, geumuamalah dengan lemah lembut, ka geuboh nan ureuëng sufi. Dari Junaid rahimahullahu taala, peuet boh peukara nyang ék jibeuet sidroe-droe ureuëng keupada seutinggi-tinggi deurajat, walaupun niet amal dan ilmu. Ka lheueh sigoe dikun, ya. Halim, tawadhu, pemurah dan jroh akhlak. Dan dianya jroh akhlak, peue dianya? Dianya meusapat peuet, itulah sempurna iman. Maka dianya ureuëng nyang ka berbuat baik kepada makhluk walau di awaknyan jipeubuet brok atau jipeubuet gét, dan gobnyan tetap lembut dengan makhluk, geupeunan sufi. Istiqamah, kiban maksud dengan istiqamah? Istiqamah nyang geupeurintah dengan istiqamah oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, "Fastaqim kama umirta." Beubeutôi gata Muhammad seperti barang yang diperintahkan akan gata dalam surat Hud, dan di ateuehnya perintah Allah yang demikian dipeutanggongkan keu Nabi alaihi salatu wassalam, jipeuputéh ôk lôn lé surat Hud. Na cerita dalam surat Hud tentang perjuangan Ad dan Samud lé hinan. Ék jeuet keu putéh ôk Nabi, nyan makna jih Nabi geupeurintahkan lé Allah untuk istiqamah. Walaupun bak cerita hinan kan dilawan lé Ad dan Samud kepada Nabi Hud. Tapi tetap Nabi harus istiqamah. Nyoe bak pike nyoe ni Nabi, teusu ôk putéh. Di gob lé kaum jipeubuet brok keu geutanyoe, geutanyoe tetap Allah geupeurintah peubuet gét. Jadi dum Nabi, meunyoe geutanyoe ka keuh peue soe-soe keu dia, pike. Meunyoe gét peubuet nyang baru, meucokoloh lah geutanyoe. Meucokoloh. Tergantung kepada na peubuet gét lé gob, baru tanyoe peubuet gét keu ureuëng lah, keu ureuëng. Tapi Islam memerintahkan, Allah memerintahkan kepada Nabi, "Istaqim kama umirta." Gata tetap peubuet gét kepada makhluk, kepada umat, walaupun umat jipeubuet brok. Sabab meunyoe gét balah gét, aneuk miet jih. Ai jok bonbon keu jih sikrek. Peue jok mandum? Lawan bonbon peue? Hai peue-peue nyang na bak jih mainan. Meunan hai jok bonbon deungon keu jih sineuk. Ieu teuh mainan-mainan nyang reuloh moto-moto ka teutuek ban siblah, ijok keudeh. Nyan aneuk miet jih kan? Muqabalah ihsan dengan ihsan. Nyang hék muqabalah ihsan dengan isaah. Gob ipeubuet brok keu geutanyoe, geutanyoe peubuet gét. Itu baru sufi. Ék. Ma, ék piyo. Dan kheun kih bahwa sungguh seluruh maqasid Al-Quran kembali kepada istiqamah. Ayat barangkapeue jeuet teutarek ujong-ujong jih istiqamah. Karena ini dikatakan orang, surah Al-Fatihah itu melengkapi di atas segala maqasid Quran. Pakon? Maksud daripada Fatihah adalah istiqamah yang diambilkan daripada kata Allah, "Ihdinas siratal mustaqim." Nyan ho baru meurumpok. Pakon makna Quran meusaho lam Fatihah? Meukeusud Quran istiqamah. Lam Fatihah na ihdinas siratal mustaqim, ka habéh. Ya, sagai. Ka geupeugah, peue han peugah tu. Ai yafdiya hadza nafsih li nafsih. Bermula istiqamah yang geupeurintah Rasul dengan istiqamah lam Al-Quran, "Fastaqim kama umirta," itu bahwa menebus ia akan jatah dirinya bagi dirinya. Nyang bah meunan ilée, ka menebus-menebus, ya. Ai muyulaha wa syahwatiha, makna jatah nafsu, condrong dan keinginan nafsu, ditebus li nafsihi, artinya bagi bersih jiwanya, atau bagi memelihara nafsunya, atau bagi menyempurnakan nafsunya, atau bagi kemenangannya nafsu. Dan hana teusomlah, wasuh demikian menebus jatah nafsu untuk diri sendiri, hanya saja hasil dengan menanggung pekerjaan-pekerjaan yang sukar daripada hukum-hukum po, sunnah Nabi dan biografi kehidupan perjuangan Nabi kita. Ya, kan? Jadi makna geuyue teuboh jatah nafsu untuk nafsu, keu nafsu geutanyoe geuyue jok cit hak jih yang tidak boleh melangkahi hukum Allah. Hai, geuyue lam agama, pajoh bu, geuyue lam agama. Bék geuyue pajoh bu lam agama, tacok breuh ta-adée lé. Oh, tapajoh meuhana di kandungan sapeue lé. Peugah teuk bak Allah Taala, "Lôn na lôn pajoh bu keupeue meusakét lôn? Hai keupeue lôn ka adée hana lé vitamin?" Ya, hana beutôi. Memang bak taduek tapike keudroe sang meunan nyang keumah. Kan tapajoh aneuk batée aju mantong hana hék ta-adée-adée. Jadi, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah," keunan syumul jih. Makanan geuyue pajoh nyang bék berlebih-lebihan. Geuyue nyang bék berlebih-lebihan. Tafrit wal ifrat itu yang tidak boleh. Nyoe kan? Melebihi nyang hanjeuet. Yang kadar dibutuhkan oleh badan, nyan harus, wajéb. Termasuk geutanyoe na tinggai seumayang peureulée. Hanjeuet tagunakan zaman udeb geutanyoe selain ma la budda. Nyang la ma la budda nyang pertama tu makan, minum, tidur, berak, mencari nafkah. Nyang laén mandum harus dipergunakan untuk qada seumayang. Nyoe nyang salah penyampaian, hareuem seumayang sunat meunyoe ureuëng na tinggai seumayang wajéb. Nyan meunyoe ka teulanjur neupeugah, payah na ralat. Pat yue beuet keutubah nyang ka neupeugah nyan, riwang lom, bék lakée seudeukah, bék lakée sapeue, lakée ék mimbar siat peugah aju. Ka salah peugah. Cukup brat meupeungaruh nyan. Sehingga ureuëng hai seumayang tarawih, udeb TV rumoh keudroe. Icok honda, jak meu'en-meu'en keudeh binéh laôt keudroe, jak pajoh eungkôt-eungkôt panggang keudroe keudeh pusong. Nyan akibat salah penyampaian. Lagée meutuléh peugah, bék tamah-tamah. Yang geularang mempergunakan zaman udeb kepada ma la budda, selain untuk qada seumayang. Ma la budda pertama ya, makan, minum, payah pajoh makanan tanyoe. Payah jieb ié, payah éh, dan wajéb mita nafakah untuk aneuëk dan peurumoh. Kecuali droe teuh. Aneuëk peurumoh hana sie lé, droe teuh ka trok bak deurajat ureuëng tawakal. Ureuëng pajoh bu 15 uroe sigoe. Ureuëng pajoh bu ié saboh teuguk, aneuëk kurma sineuk, buka puasa. Óh lheueh nyan puasa ju lom, uroe malam puasa. Watée buka sagai buka ngon sineuk kurma. Nyan jeuet keudroe dah hana payah mita lé. Meunyoe kurma nyan na pat tayok-yok, na bak sibak tayok-yok lé sineuk rhot. Keu nyan, meunyoe keu aneuëk peurumoh teutap payah. Maka di sinoe salah jamaah tabligh nyang meuratéb dalam masjid, aneuëk peurumoh deuk. Tapi meunyoe na ikeubah péng rumoh, hana salah cit. Ka, ho ka. Af'ali syaqqah, mengerjakan pekerjaan yang sukar daripada hukum yang geupeutreun lé Allah, sunnah nabawiyah dan riwayat hidup Ahmadiyah, kon Ahmadiyah Qadian. Itu sama dengan Muhammadiyah lam kitab, kon Muhammadiyah cap mata uroe, atau Kiai Haji Ahmad Dahlan. Nyang ka iteumeung Ahmad Dahlan 20 tarawih, eh? Ya, awak Geulanteuh tak lapan. Berarti nyang keu Muhammadiyah, nyang puji Geulanteuh tak. Makna husnul khuluq bin nas, kiban makna geutanyoe beugét peurangui ngon manusia, bahwa tadorong, bék tadorong manusia ateueh muruet droe gata. Ureuëng beujeuet keu lamiet geutanyoe, kiban nyang heuet geutanyoe beumeunan gob, nyan ka keumah teuh. Nyan kon tasawuf nyan. Meunyoe ureuëng mantong konsep ureuëng laén beulagée meukeusut jih, beujeuet lagée jih atô, nyan kon tasawuf, pucit tasawuf. Peue ngon tapak, peue ngon boh su. Bahwa jangan kamu dorong manusia atas maksud diri kamu, yakni titip sesuatu yang dikehendak oleh diri kamu dan condong rindu pada muamalah makhluk, jangan melepaskan diri kamu di atasnya, tapi coba kamu larang akan diri kamu daripadanya. Heuet, barangkaji kiban heuet tanyoe mantong keu gob, rem, bék peutrok. Tapi, doronglah diri kamu di atas maksud mereka itu. Pakai geutanyoe keu lamiet, bék gob keu lamiet. Ha, na siap? Mana watée jiôh that mantong? Na siap geutanyoe keu lamiet gob, bék gob geutanyoe peulamiet. Itu ciri-ciri daripada sufi, istiqamah bunoe. Mana istiqamah? Lagée bunoe dilikot, yaitu jatah jiwa harus diberikan, tidak boleh dikengkang jiwa nyan sampai meutajak hanjeuet lé. Hai meuda seumayang pilih. Nyang baroe likot na geuyue puasa apabila tidak mudarat. Kon puasa Ramadan, bék teuka salah surah lom. Meupuasa Ramadan pih na cit, ureuëng sakét yang tidak diharapkan sembuh. Jeuet berbuka, gantoe deungon mut. Tapi bék peugét-peugét. Ilôn na cit lôn mita-mita cara diabetes bék payah puasa, rupanya hana meuteumé-teumé. Hana meuteumé, asai ék mantong payah puasa, ya, ka meularat buka nyang teuma. Sika trok deuk han puléh-puléh. Tana deuk, toh hana rasa lom. Deuk kamoe keuncing manéh han puléh-puléh, mana meujieb ié. Atau pajoh nyang mamèh drop ikheun na. Kon drop ngon jaroe kan. Drop medis. Jitreun gula bak 80 atau 60 keudeh nyan hana jeuet tabeuem gaki pih. Tapi meunyoe na ureuëng nyang payah tatrom, tatrom cit. Allah, itu beuem gaki. Kampung milée? Pum-pum. Bék tapeugét gob keu lamiet geutanyoe. Tapi siaplah geutanyoe beujeuet keu lamiet gob. Bal tahmilu nafsak ala muradihim, yakni tuwafiquhum wa tu'ti amalahum. Gata peucocok droe ngon mereka itu, tapi bék pakat tarawih lapan mita peucocok droe tu. Ha? Nyan jaga cit nyan. Dan gata peutrok angan-angan, cita-cita mereka itu pada tiap-tiap sesuatu yang diharap oleh mereka itu. Dan dimuraqabah lé mereka itu nibak kamu, aneuk, kan? Masa boh nyan na muraqabah. Tapi punya makna tersendiri, nyan ilum-lum, ipreh-preh pajan na keuseumpatan. Jineuk meulakée bak geutanyoe, jineuk peugah hai bak geutanyoe, tapeutrok, ubé bék. Ma lam yukhalifus syara'. Tetapi peugét droe tanyoe keu lamiet gob seulama hana lom mukhalafah agama. Sabab la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Orang bertanya, orang berkata, ditanyakan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang makna katanya Nabi alaihi salatu wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ikamoe hana muphom Rasulullah, droeneuh peugah-peugah droeneuh geukirém lé Allah untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Peue muphom, neusurah siat nyan, hai, bahasa Arab, payah surah cit lom. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak" kan bahasa Arab, nyan nyang tanyong soe? Kon apa Aceh, Arab cit. Jadi, yang namanya ilmu itu bukan yang tersurat, tetapi adalah yang tersirat. Sabe-sabe lôn ulang, tak susah lôn. Takot hana lé lôn singoh ka malém mandum neupruek tu peue-peue nyang meutuléh nyan. Padahai maknanya tersirat, bukan yang tersurat ini. Yang tertulis, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak," tapi yang tersirat, "Sil man qata'aka wa'fu amman zalamaka wa ahsin ila man asa'a ilaik." Sambong syedara ngon ureuëng nyang ka ikoh syedara ngon gata. Tapeumeu'ah ureuëng nyang zalim gata, tapeubuet jroh keupada ureuëng nyang peubuet brok keupada gata. Kan sangat jauh. Hai. Nyang keu lagée nyan pun teuma. Hadis, ayat Quran, haba ureuëng tuha, kitab karangan ulama, sangat-sangat jauh dengan yang tersurat. Karena punya makna tersirat, maka di situlah innamal ilmu bita'allum. Payah meugurée. Ha, sehingga Allah. Kheun kilom, basuh kheun Allah Ta'ala, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum," majma' makarimi akhlaqin hassanin. Dalam kheun Allah, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik," karena sifat kasih sayang daripada Allah, lembut kamu Muhammad terhadap umat, meunyoe gata kreueh ceukang bantahan ceulaka, awaknyan jiplueng jiôh bak gata mandum. Keu meunan ujong ayat. Nyan peue makna? Meusaho lam ayat nyan makarimu akhlaqin hasanin, yang mulia daripada akhlak yang bagus. Ubena akhlak nyang gét bak Nabi lam ayat nyan iduek. Nan ci glit siat na deuh. Piu-piu. Pane deuh. Linta sagai na. Linta. Lembut. Tapi hinan meuhimpun mandum. Kheun Qadhi Iyad dalam kitab Syifa gobnyan, diriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala diturunkan di atasnya akan kheun Allah Taala, "Khudhil afwa wa'mur bil 'urf." Geutanyong lé Jibril teuntang takwilnya, nyan kalon. Nabi payah tanyong bak Jibril. Pat nyang ka iduek ileumèe pakapluk nyang geucok Quran laju di ateueh mimbar, geupruek laju peue nyang galak geuh nyan ayat treun, "Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi." Meugeutanyong pih jeuet sang. Ambil olehmu akan maaf-maaf dan perintah olehmu dengan yang ma'ruf. Tapi Nabi geutanyong cit bak gurèe. Karena nyang gurèe Nabi adalah, qala Jibril, "Hatta as'alal alim." Mai kèe bèk na kutu'oh, kok tanyong lé bapak guru. Jibril pih han geupruek laju. Geujak tanyong lé bak al-alim, sabab wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Kemudian hilang siat, kemudian geuriwang. Kubagah cuma. Faqal, watèe trok geuriwang, geupeugah, "Hai Muhammad, bahwa sungguh Allah Tabaraka wa Ta'ala memerintah ia akan kamu bahwa kamu sambung orang-orang yang memutuskan akan kamu, dan kamu beri orang yang tidak mau memberi kepada kamu, dan kamu maafin orang-orang yang menzalimi akan kamu." Ho tafsir jih. "Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi." Nyang koh hubungan barokon na geujak-jak silaturahmi hana, tanyoe beudôh jak bak gobnyan. Ureuëng nyang han tem bi watée talakée, tacok keu gobnyan adak hana geulakée, dan ureuëng nyang ilanya geutanyoe tapeumeu'ah. Dan berkata ianya Jibril bagi Nabi, "Sabarlah Muhammad di atas apa yang menimpa akan kamu." Geutamah lom, ya. Hana bunoe kon, ya. Geutamah biôh teuk lé Jibril. Saba watée na musibah. Kheun ki basu keumuliaan akhlak beserta banyaknya akhlak itu terhimpun dalam dua boh cowok ka gét lom. Makarimul akhlak cukup le. Tetapi secara global tersimpan dalam dua perkara, at-ta'zim li amrillah wa syafaqah 'alal khalqi. Menganggap rayeuk perintah Allah dan kasih sayang kepada makhluk. Nyang ka itamong mandum makarimul akhlak. Walaupun watée tapeurinci cukup le. Dalam kitab Jami' As-Saghir, bermula yang paling afdal daripada buet-buet nyang leubeh nyang kon wajéb, itu bahwa gata sambong persaudaraan ureuëng nyang ka ikoh ia akan gata, dan tabi keu ureuëng nyang item bi ia akan gata, dan tapeumeuáh nibak ureuëng nyang zalim gata. Dan termasuk dalam wasiat-wasiat Abu Hanifah rahimahullah taala bagi Yusuf As-Sumti, "Khudzil afwa watruk kulla ma yu'dzika." Ambil olehmu akan peumaáh dan biarkan tiep-tiep ureuëng nyang menyakiti ia akan gata, dan bersegera pada menegakkan akan hudud perintah Allah dalam agama. Kunjungi yang sakit daripada mereka itu. Dan sibarang gasoe jiduek nibak mereka itu, jiôh daripada gata. Artinya ureuëng nyang han tem jak. Ka tatanda watée sakét geutanyoe soe-soe nyang jak. Nyan óh watée puléh teuh kon bak ureuëng nyang jak bak geutanyoe tajak ilée. Bak ureuëng nyang hantom jak bak geutanyoe, ka sakét, keunan ilée tajak. "Man qa'ada minhum anka fala taq'ud anta." Ureuëng nyang iduek nibak mereka itu, manusia, jiôh nibak gata, artinya iduek hantom jak saweue geutanyoe sakét, maka bék gata duek lé gata nibak nyan, artinya tajak. "Wasil man jafaka," tasambong ureuëng nyang ipeujiôh droe ngon gata, dan tapeumulia ureuëng nyang trok bak gata, dan tameututoe deungon nyang gét-gét, nyang bagus-bagus bagi ureuëng nyang meututoe ia akan gata deungon nyang keuji lagée nyang brok. Dan ureuëng nyang maté, maka tasyiek ureuëng maté. Dan ureuëng nyang baginya datang satu kesenangan, ucap selamat. Mét ulta ya. Moga, apa yang moga bahagia selalu lah. Dan siman nyang bagi nyaman itu musibah. Ka meukilah aki bak geutrön bak meuseujid. Bu nyan. Takziah, pu bari. Eh? Pu bari. Azzihi, ya. Azza ya'izzu ta'ziyatan. Lena beutôi hom, ya. Eh? Nyang bacut tahu bari nyang apa. Musibah tatakziah daripada nyaman nyang kena musibah, dan siman nyang menimpa akannya oleh hammon ka duka cita, tawajja' lahu, tanyoe pih tapeumeuhit-meuhit droe cit baginya. Ya kan, teungoh sakét aki teumeukam, tanyoe patai trok keunan, "Pak sakét roh, pak sakét roh." Inta. Padum ôn ka? Nah, tercapai target. Ukeue payah beuteuga lom. Na jak u blang ukeue lom tu. Ka uroe nyoe ka jeuet nyan. Sakét tai, adam dia dah ke lom. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli.